Sentru Instrusaun Metinaro seidauk simu notifikasaun husi Ministériu Públiku relasiona kadetes na'in-rua deskonfia komete kazu ta'a ema iha Becora ne'ebé daudaun ne'e iha ona Sentru Instrusaun Metinaro. Komandante Sentru Instrusaun Nicolau Lobato Metinaro, Koronél Cesário Salustiano Marçal haksolok hato'o asuntu ne'e iha Metinaro, Dili, kuarta-feira semana ne'e. Sin, ne'e iha informasaun, maibé ha'u seidauk simu notifikasaun husi Ministériu Públiku ka Ministériu Justisa dehan katak membru ida-ne'e komete krime ta'a ema ka ta'a asaltu ema ne'e, ha'u seidauk simu karta notifikasaun. Se karik ha'u simu ona karta notifikasaun ruma, prontu, ohin ha'u bele enkamiña ba Ministériu Justisa para, ou Ministériu Públiku bele halo justifikasaun, ou bele ba fó julgamentu, depende ha'u iha notifikasaun husi Ministériu Públiku. Mas iha informasaun, maibé ha'u seidauk simu notifikasaun husi Ministériu Públiku, ha'u seidauk bele deside ne'e atu ba presta deklarasaun. Enkuantu liga ho Parlamentu Nasionál ne'ebé kestiona sidadaun balun ne'ebé halai ba Indonézia, nia oan sira manán oportunidade hafoin konkorre ba vaga F-FDTL, Koronél Cesário esplika. Ida-ne'e kabe já Komisaun de Rekrutamentu. Ha'u Koronél haksolok, ha'u nu'udar komandante Sentru Instrusaun, Komandante Nicolau Lobato, ha'u hein para simu de'it. Mas se karik nune'e, ne'e antes de se fulan ida rua ne'e taka sai tiha ona nia naran. Maibé ita só ko'alia de'it, mas ne'e ema ida mai protesta dehan katak membru ida-ne'e, oh, naran ida hanesan ne'e, ninia inan-aman iha tasi balu ne'ebá, iha ne'ebé, uluk oho ema, la oho ema ne'e, ne'e ema ida mai reklama. Signifika ema ne'e timoroan. Reportajen Araza Vieira, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.